Merc'hed a skrive hein, Vedig an Evel, Louisa ar Meliner, penaos mouezh Louise Herrieu a skrive kontadennoù pe danevelloù. Met deus bet merc'hed a skrive sonennoù pe sinet o deus dindan unan, unan paotr, hein, Georges Sand, pe pe zo un estik estik tu pe zo an homme aussi o deus moyen gouiet mar din paotr pe plac'h quoi. Ma vez savet kanennoù gant ur merc'hed, marse 'vez tu diskouezet ur merc'hed memes mod, bien sûr. Pe marse ivez bet displeget pegen plijus eo bout gwisket get penaos dilhad skañvoc'h pe pegen plijus eo kaout ur blev dispaket e-lec'h kaout ur c'hoef gant a-hed un devezh, bien sûr, mais bon, amañ n'eo ket bet kavet. Job ur Bayon a blije dezhe kalz sonennoù diwar-benn ur boued. Hag neuze Yon savet sonennoù evet ur skol menajer a oe bet didioret e Sant-Yann-Beverley hag lec'h ma veze desket ar merc'hed yaouank gober àr-dro an ti. Hag e veze desket dezhe rekipeoù quoi. Penaos gober la blanquette hag setu penaos hag amañ e kavomp kanennoù lec'h m'emañ ur verc'h yaouank e tisplegañ d'he mamm Ba tout ar pezh deus desket avec kegin hag amañ e welomp penaos e ta benn ar fin arz ur gastronomier. Du arrivañ i brer quoi. Rag e-raok ne oa ket. Bez zo ur ganenn savet get e flamm Koetsko, lec'h m'emañ e tisplegañ e chuir get penaos yout-cher a leribot. Hein, amañ e kav. Alors ur paotr-se, ur benn-se a vive e su Bro-C'hall. Neuze marse oe konfit kanard kalz bravoc'h e yout-cher, bien sûr, mais amañ e oe tisplegañ aze quoi. Neuze boued ur vro, bon oe ket ken entendus-se hag peurarriv penaos mod nevez, gizioù nevez de vivañ, ba ur boued a zo a-barh quoi. Bez zo ivez ba just ur soner, un dañseur, un dañseur kof-ha-kof. Spontus. Ha neuze ijinet ur veleion. Amañ i kontañ, i komz diwar-benn un dañseur kof-ha-kof. Amañ 'ma un diaoul é tonet. Amañ se zo sklaer quoi, beus zo kanennoù aussi. Beus zo kanennoù zo bet savet a vez lakaet ivez An akordeoñ, non, ur biniou de enebank d'ur an akordeoñs. Bez zo bet ur c'honkour, ur c'honkour kanennoù savet an tem oa neuze. Ur biniou a-enep an akordeoñs. Neuze, ken fall ma oe duellet an akordeoñs. An dra-se vez duellet ingal. Hag ur père a zisplege an dud perak perak eo bet digemeret an akordeoñs. Ba, an dra-se ne goust ket chen Hag ur roublad biniou bombard. C'est une affaire argant, quoi. Wetur une affaire sonoraire, n'eo ket rak implijet eo d'an dud fa kement-se an akordeoñs, met dre me kalm amateur, quoi. Neuze, an dra-se zo un arguenn hag a gont ivez pa vez aozet ur fest, quoi. Neuze tout ur cheñchamant ur cheñchamant ur gevredigezh amañ e kavan ur bochak an eneu ar an tem-se, quoi. Se zo bet Distabilet eo bet penaos ar veleion gant an dra-se. Bez zo bet ivez kanennoù a gont ur vuhez bemdeiek. De lâret eo micher an dud. Hag amañ ivez lamm ar cheñchamant ivez. N'eus nemet ur ganenn diwar-benn ar meliner. Hag a-benn-se emañ e klemm. Rak ben debret 'vez ur bochad avel-douar. A vije mui debret kement-se a vara ha da lâret eo paotr Melina deus trawalc'h a labour. Neuze amañ e welomp ur cheñchamant kevredigezh a-benn ar fin dre dre ur sonenn quoi. Ur bochad gant en evel-just diwar-benn micher ur veleion hein. An dra-se ji skrive neuze. Hag Louezerien, Louezerien eus savet eo bochad kanennet diwar-benn micher ar veleion ivez, avet, avet displegañ pegen brav eo ar vicher-se. Kanenn karante, kanenn karante, skrivet get beleion. Setu. Diwar un gaou, met bezañ ur yoc'h, hein, ur yoc'h anezhe. Hag perak, pan eo ur beleg, perak sevel ur ganenn karantez? Ma vezo marabeg 'benn ar fin. Hein. Bon, oui, an ma deskiñ prenet, an dra-se n'hellomp ket lâret neuze. Mes avec reiñ ur skouer vat, emañ ret displegañ d'un dud yaouank penaos penaos boutiñ karantez en un doare dereat quoi. Neuze amañ e kavomp skouerioù evit penaos bihan. Implijet vez ivez kanenn karantez a vez lâret traoù arall. Ma kemeromp kanenn Stevan Keroret, ur plac'h yaouank a Sant-Brieg, mat eo an Eugenor? Non, un ton-se E kêr a Sant-Brieg e sur plac'h yaouank, oh, e kêr a Sant-Brieg. Hag war ganenn-se e kavomp ur paotr yaouank a koste Pondi, neus ur gomenant, ha mont a ra da Sant-Brieg da c'houlenn d'ur plac'h yaouank a zo e chom e kêr Sant-Brieg da zimezañ gantañ. Hag ar plac'h yaouank a lâr ya, èl-just, gortet just ur miz pe daou aveit amzer da renkañ an traoù. Neuze amañ 'ma une affaire karantez simpl, eurus. Mais ar père lâr a-bar eo diskrivañ a ra d'ur plac'h yaouank pegen brav eo ar vuhez àr ar maezioù. Pegen brav e vivañ bar parkeier, bar un ti-feurm, e-lec'h bivañ e kêr. Hag amañ 'benn ar fin dre ur ganenn-se e lâr d'un dud yaouank chomet àr ar maezioù ha ne duitet ne duitet ket ar vro kwa evit monet da da c'hêrioù bras. Hag en tem-se a gavont alies ivez. Ar fed de welet an dud yaouank e tuilat ar vro evit monet da Bariz pe d'an Naoned pe Le Havre an dra-se neus lakaet ar beleion da vout trubuilhet bras. Bezo vo chak an eno àr an dra-se ha pa vez pa vez komzet diwar-benn an dra-se vez diskouezet buhez spontus an divroidi. Vez james roet ur skouer hag unan zo aet da da New York ha deuet eo da vout pinvidik-mor hag eurus hag non, tamm ebet. Deuet int da vout tout penaos ivourion, kollet o deus o relijion, divergont tout, gisti, enfin setu. Met n'eus den ebet zo e-tuit ha n'eus tapet ur vuhez bravoc'h emañ. Ha peus soñjañ memestra perak int e-tuit an dud yaouank-se. Ba d'am soñj eo dre ma voe ket brav ur vuhez o doe quoi. Neuze bezoù lod o deus bet ur vuhez gwashoc'h, met bezoù lod o deus bet ur vuhez bravoc'h en, en, en ur zivroenn quoi. Neuze ur rann en se a ziskouedomp ur sell àr ur gevredigezh, met n'eo ket ur wirionez evel-just quoi. C'est juste ur façon de welet an traoù. Ouzhpenn-se, ar veleion-se n'o doe ket divroet james.